Ahoj, ahoj, ty DJ Andrej s mojím morčatom. Napíš mi. Tuc. Dobre, takže ideme sa pozrieť, jak Čokita. To je meno nervózne. Ty prasa jedna. Chod naspäť. Len chod naspäť. Pardon, mám to na perine, počkajte. Čokita! Ty prasa jedna. Dobre. Ježiška, tento. No. Poď. Normálne sa tam ubýva. Nechápem. Neútočí. Čo je s tebou dnes, Čokita? No vidíte? On sa tam úplne ešte. No tak ja to nenávidím. Ahoj. Jej oči. Bože. No tohoto sa bojím. No, dobre. To je krásna riť. No, určite áno. Dobre. Toto je ucho. To je aj ucho. Dobre. Dobre. Tak ja sa s vami lúčim. DJ quick a Čokita. Tak dajte like a prosím vás. Ak sa vám páčilo, tak dajte like a bol by som rád, keby si ma viacej ľudí odoberalo. Takže to povedzte svojmu kamarátovi, že poznáte Andreja Tuta. Čokita, čo sa stihla? Normálne si brúsi zuby. No dobre, tak ahojte. Čau. Vítajme pri druhom videi. Počkej, som pán! Filling up her thighs and I'm running down her curves. I hear my kitty purr, she laid on me. We whining and grinding, a part of me is rising. Baby, like a fire burning all around me. I know you like it when I put my hands like that. Bring your hair, tell me how you like that. Been freaky, that's what I do best. So come a little closer.